Nyob zoo nawb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus nawb. Tag kis no sawv ntxov poj niam wb yuav mus luj nplej nawb. Tag kis no poj niam wb yuav mus luj nplej, wb yuav mus luj nplej rau puag pem uas lawv lub zos tshiab pem ne. Ces wb tsis muaj nyiaj os, ces wb txais tij laug Tub cov, tij laug Tub mas nyiaj ntau, tij laug Tub txais tij laug Tub cov, ob hnub tau nyiaj rau wb mam li coj los ntxiv rau tij laug Tub ne. Nyiaj ces muab siv siv tag lawm ces tsis muaj nyiaj ces txais tij laug Tub 2 lab ntawm no. Coj nej sawv daws nrog poj niam wb mus luj nplej nyob rau puag pem lawv lub zos tshiab na, nyob rau pem toj pem ub lawm, nyob pem Av Cav Xam pem na. Lawv tias lawv yuav muag thiab no ces wb txais tij laug Tub 2 lab ntawm no peb mus yuav seb tau nplej puas tsawg hnab na. Xyoo no peb cov liaj dej muab luam tag lawm ces peb tau nplej tsawg tsawg ces peb yuav yuav ib qho coj los phwam thiab peb cov neeg los coob coob thiab, tsam ib pliag ho tsis txaus noj na. Ces poj niam wb yuav mus na, tag kis no sawv ntxov, tag kis no sawv ntxov mas pos pos fuab, tag kis no noj kawg nkaus li thiab tag kis no. Ces peb yuav mus luj nplej ua ke na, nej nrog poj niam wb mus thiab. Tag kis no ces yeej hais tias npaj mus, nag hmo lawv yeej muab teem cia rau pem ne. Wb mus tsheb li los yog wb mus ko taw tso? Mus tsheb thaim li. Nag hmo teem lawv yeej nyob as? Teem ces ntshai khoom saum tsheb no. Tsheb no ces rau khoom pawg lug thiab, muab cov uas hlua ntawm ko coj mus ntim txiv lub, ntim cia qhov twg coj mus cia tim kaum tsev. Mus na, coj nej sawv daws peb mus saib ua ke hais tias peb teb chaws no peb yuav nplej no ho zoo li cas. Nej ib txhia nej kuj pom pom lawm thiab los nrog uas poj niam wb mus rau pem na, mus saib seb teb chaws no peb lub zos no lawv ho muag nplej li cas, lawv ho laij li cas, lawv ho laij 1 kis lus no npaum li cas na, ib hnab no ho raug nqi npaum li cas. Wb yuav caij tsheb thaim pais xwb, rau qhov tias yog wb mus luj tau ces yuav thauj kiag los xwb. Wb nce tuaj txog rau pem lub zos Cav Xam pem no, ces lawv lub tsev nyob rau tom no. Lub vov vov nplooj kuj yem puag tom no no. Ces wb thaim tsheb mus rau tod. Tuaj txog rau pem zos Cav Xam tshiab pem no ne. Pem no ces nyob tsev sib tshooj pem daws puag nram ub tuaj ne, nyob ntxhab lim lias puag nram ub tuaj. No ces twb yog yuav ti puag pem ntug zos ne pem no ne. Ib nyuag pem toj ces yog ntug zos kawg pem xwb. Ntxhab ntxhab tas siab pem no, ntxhab lim lias li no ces tsev ces nyob tshooj pem daws, cov tsev no lawv tau xuas tsheb tuaj ntsau, xuas tsheb tuaj ntsau lawv thiaj ua tau tsev no ne, rau qhov nws tsis tiaj tsis tus, tau ntsau qua tsev mas thiaj ua tau tsev no txawb tso. Tag kis no tuaj ntxov ntxov ces lawv kuj tseem teem mus yuav zaub noj lawm thiab na, tos ib pliag lawv los tso na. Lub tsev yuav muag nplej yog lub no na. Vov kuj yem xwb, lub no mas nquag tiag tiag, peb xab maim no yog mus nrhiav tau cov kuj yem no los vov ces yog nquag tiag tiag na. Cov no mas nyob puag saum puv xub, saum lub roob dub dub uas siab siab saum no xwb thiaj muaj na. Lawv mus coj puag saud los xwb. Yim no ces kuj nquag kawg nkaus li thiab, mus coj tau cov kuj yem zoo zoo no puag saum puv xub los. Kis lus nyob no na, yuav tsaws nplej hauv tuaj, tsaws nplej tuaj luj ntawm no tag ces nqis tso ntsa tsheb ntawm no. Koj yog lawv lub uas lawv luj luj puas ntsam lawv ntawd wb qiv tuaj yawg Nyiaj lawv tus. Nej puas muaj npiv sau, muab ntawv los cuv? Ib hnab no muaj 30, 37, 38 los yog hnab no. Mas lawv muag pes meem na, ib meem yog 12 lus, 12 lus ces ib meem no yog 60 phav kij. 60 phav kij. No yog nplej dab tsi? Nplej uas los mov nplej teb xwb, cov no tsis mov nplej liaj, mov nplej teb, mov qab qab. Me nyuam yaus mas cas muaj siab luaj thiab. Muaj ncau tuaj pav tso, muaj ncau tuaj pav tso los hlua pav tso thiaj li ib pliag tsaws tso saum tsheb thiaj li tsis txeej. Nab ko ces phwam nab puas tab? 38 ib yam. Nej tsis muaj niag kawm ntawv los tsis muaj npiv. Muaj kawg npiv ntau kawg tab sis cov niag no muab kuv niag me nyuam niag hnab tuaj thauj ev mus rau no. Tsis kawm ntawv ces pawv tas. Ces no tsis kawm ntawv li os ces na. 38 no 38. Ob hnab no puav leej muaj 38 kis lus na, ces 60 los ob hnab no, 60 tawm. 70 tawm los 38 ne yom, yog 70 tawm kis lus. Cov nplej cas xyoo peb ua pem kev Nyab Laj cas cov nplej siav tau liab liab txaij ho peb ua pem dawb. Cov no yog nej ua qhov twg os? Cov no peb ua pem dab tooj qha pem pas. Ib pliag mam li saib lwm hnab mam li txiav no na. Yuav muag li tsawg hnab no? Nej yuav muag tsib rau hnab xwb. Hais ntawd thiab, kauv pheem thiab. 32 kis lus. Ob hnab liab tawm lawm, ib hnab liab no 30 tawm xwb. Yeej kawg li no as. Kuv mus yuav pem Nab Nyo pem hlob Txiaj lawv yeej kawg li no ib yam thiab. Ib hnab no ces kawg 38, 37, cov hnab me me no na. Muag hnab nplej tais tuag es ha. Xob kov nplej toob. 60 tawm, ces yog 30 na. 60, ua 68 mas ib pliag yog tias tshaj zog. Xav ib hnab tuaj ntxiv os. Muaj pes tsawg hnab? Xav ib ob hnab tuaj ntxiv os. Xav ib hnab tuaj ntxiv mas. Ob plaub rau. Qhov twg tsis tau muaj. Li no, li no, li no. Wb yuav lub faj paj nyiaj ntawm rau hnab. Saib rau nyiaj cas nej lawv muag rau hnab xwb na. Nyob rau sab, nyob rau tom cov zos thiab. Tsaug tag nrho peb muab kis laj yog 213 kis lus na. Ces muab laij ib meem no yog 60 phav, ces laij ib lus no yog 5 phav kij. Ces tsaug nyiaj yog 1 lab thiab 65 phav kij. Rau hnab, rau hnab ntawm no tsaug nyiaj yog 1 lab thiab 65 phav kij. Tsaug nyiaj yeej ua li hais yog peb ces ntau tas tas li npaum no. Rau hnab xwb ces tsaug 1 lab tawm. Peb muab laij mas yog tsaug 1 lab thiab 65 phav, 213 lus. 1 lab 65 phav na, suav nyiaj ntawm no rau lawv. Pab mas ua yam kuv hais. Cov hnab, tsis muag hnab lawm xwb mog. Lawv muag ces lawv tsis muag kiag li no lawm. Hnab ces yog neb them hnab ces muab rau neb, neb tsis them ces sis neb puas muaj hnab tuaj thooj xwb. Hnab ib yam nej npau xeem nkawd yuav nkawd yeej teg yuav kiag cov hnab. Ces ob phav peb cov peb phav os, peb cov hnab peb phav, peb cov hnab. Them nqi hnab. tab tom yog lub saum no tab sis cov qub no tseem qhuav tshaj ces thiab. Kuv cas muab los tom no na. 12 phav. Them nqi hnab tib si na, cov hnab no yog ib lub 2 phav yuav los, yuav ces yuav tau them nqi hnab tib si. Neb muag thiab mas os? Peb nyuag hnab kiag mas. Yim no ces muag tsau hnab xwb na, mus rau yim sab tom ntej tod seb ho muag tsawg hnab ntxiv. Los rau yim no na, yim no lawv muag tias ob hnab thiab no, saib lawv ho kam muag tsawg hnab ntxiv na. Ib txhia yog leej twg cov? Cov no mas hnyav tshaj cov puas tab tom lawm, rau qhov tias puv puv heev cov no na. 41, cov no mas tshaj plaub lus los tsib lus. Plaub lus. Tshaj cov puas tab ntawd plaub lus. 41, nkawd muag tsawg hnab no? Ob los peb na? Tau los muab muag tas mam noj mov luam ces ho noj thiab. Nkawd muag peb hnab xwb na. Hnab no yog 41, 41 kis lus. Lub ib hnab zus xwb. Cwj kiag xwb as. Tseg ntawd ces sau kiag rau av ko xwb. Peb tus lej na. 3 teev xwb. Tau kawg. Hnab no 43. Ib pliag mam li ntxiv. Yog mas. 44. Hnab no ntxiv tib si. Ua ko ces laij kiag 43. Ces neb muag peb hnab ko los? Tsis muag xwb mas. Ib lub 3 phav ces muab ib lub 3 phav nkawd. Tag nrho muaj puas tsawg kis lus? Peb hnab ntawm no yog 128 kis lus, ces raug yog 640 phav. 640 phav. Ces ntxiv them qhaj nab thiab ces nqi hnab kiag. Cov no ces 30 tawm lus xwb ces sib sib xwb ib leeg tsawv. Wb txav tsheb tau los rau tom ntej no los tsawg peb hnab tom no. Txav me ntxhais, txav saum koj, txav deb deb os. Kuv tus thaub yuag tsis muaj zog nqa tsis tau. Thauj los txog tsev na, yuav muab xab lus rau peb tias tsaug nyiaj npaum li cas, cuaj hnab nplej no tsaug nyiaj npaum li cas thiab tsaug puas tsawg kis lus nplej nyob rau hauv no. Cov no yog tsaug 341 lus na, 341 kis lus, ces muab laij 1 kis lus no yog 5,000 kij, 5,000 kij ces tsaug nyiaj yog 1,750,000, 5,000. Suav cov niag hnab no lawv muag ib lub 3,000 thiab 2,000 rau wb ces tag nrho yog tsaug 1,737,000. Ces tau cuaj hnab no xwb na. Xab maim no ces nplej ua li hais kim kim, lawv muag tsis zoo li thaud na, thaud mas ib ob lab xwb mas yeej tau 20 tawm hnab thiab. Lawv muag ib hnab ib xees xwb, tam sim no mas tshaj na, tam sim no mas lawv muag pes meem thiab kis lus xwb, thaum ntawd lawv cia laij hnab ib hnab no xees hnab xees xwb na. Chim no ces lawv laij li no ces tag nrho cuaj hnab ntawm no yog tsaug 1,737,000. Ces yuav muab tsaws cia na, ua tsaug ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, nej kwv tij neej tsa nej sawv daws soj qab saib wb mus yuav nplej kuv thauj los txog tsev no thiab. Zoo siab ua nej sawv daws tsaug na, zoo siab ua nej sawv daws tsaug nej saib saib wb los txog tso thaum kawg no thiab. Lub xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj lawm, thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm daim video na, nyob zoo sawv daws ua tsaug ntau ntau.